Palä. Lɔcdan tɛk go̱o̱r can lɛ thiaŋ amal. Biaŋ ku cɔp lɛ riat ta̱a̱ ŋäc yɛn duɔ̱n. Kɔ mɛn go̱o̱rä ɣöö bä mɛ lat a ba lat. Ya, jɛn a go̱o̱rä. I hope bia jɔwdä bia liŋ. Yeah. So, ja kɔnɛ kä social media kɛ kä Facebook. Tin lat kɛ kui̱ Nasir ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ mi tɔt mi ci rɔɔdɛ lɛl kä Burɛbiɛy, yeah. Na wä mɛth nɔnɔ ti diaal a lɛr kɛ ni kɛ. Jɛn. Ni pan mal mi dit, mal mi dit lɔŋ. So, ni pan lat kɛ jɛ wä Angelina dɔ̱ŋ tëëkɛ issue ni tɛkɛ jɛ. Dɔ̱ŋ ca telephone kɛ ca käp kiɛ dɔ̱ŋ ca puɔ̱ny ni ca yiɛn. But ciɛ confirm alɔŋ kɛ wä thilɛ, duŋni wä lat kɛ jɛ nɔnɔ. Ciɛ jɛn bä ruac thi̱n, mi ruac thi̱n gari, Nuɛri. Ciɛ jɛn first time i̱ bi raan bɛ kɔn lat jiɛk kɔn Nuɛri. Ca kɔn lat jiɛk ni wal, kä lat kɔn jiɛk mɛ tɛ, kä nɛy ti ŋuan lät kɔn, kɛn kɔn jiɛk. So ci fi ji̱ Macar kä ruaadɛ ci dit ci yɛ wä cakɔ. I̱ bi na kulɛ rual i̱ ca Bol Mel i̱ ca puany. Kiɛ ca Salva Kiir i̱ ca puany dhol mi cualɛ fi ji̱ Macar. Kɔ ŋäc kɔnɛ, puɔ̱ny ɛn bä bɛ lar kä ruaadɛ. Ɣöö jɛmɛl mi jälɛ la jiök la kɛn a gui̱. But bi jɛmɛl bɛ wä kɛ mi rɛɛt ni jɛ piny. Cɛ kɛɛr kɛ ɣöö i̱ tëëkɛ jiök mi a gui̱ ŋäni. Bi wä kɛ mi rɛɛt yɛ piny. Mɛn go̱o̱rä bä lar kɔn kä banɛ liŋ. Ɣöö mi fi ji̱ Macar mi kuɛth kiɛ tëëkɛ diit cakɛ ti puɔ̱nyɛ Kiir kɛnɛ Bol Mel puɔ̱nyɛ kɛ. Ɛŋu diir kɔn thi̱n ɔ? Malɛ kɛ thiaŋ. Ɛŋu diir kɔn thi̱n ɔ? Kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kä already, te kɔn kɛ Lambuth, te kɔn kɛ Gatluak May, te kɔn kɛ Kɔŋ Cuɔr Anlɛ, te kɔn kɛ nɛy ti ŋuan, Loli, Ezekiel Loli, te kɔn kɛ nɛy ti ŋuan, Tut Kɛwni, ku kɛn kumɛ, ku kɛn support, cuŋ kɛn kɛɛl kɛ kumɛ. Ɛŋu dee kɔn diɛɛr kɛ kui̱ dhol mi, even thilɛ mi bɛ, even cäŋ cakɛ kɛ diit wi̱i̱ kä kuɔr. Ɛŋu tasir bi kɔn jek thi̱n, mɛ bɛc bɛc bi kɔn jek thi̱n ɛŋu? Kɔn di̱i̱t ɛ cɛ bi lɛ jiɛn bɛ mac bɛl ben yɔt nɛy ti duec kɔn mac jɛn bi kɔn kɛr ɛ kui̱diɛn. Kiɛ jɛn bi kɔn diɛɛr ɛ kui̱diɛn. So fi ji̱ ram mi cɛ rɛ mɛ la kɔn ran ɛ cɔl ɛ cam jec, ram mi go̱o̱r ɛ kuän. Ram mi go̱o̱r ɛ kuän ciaŋ ŋu diɛɛr ɛ kɔn ɛ kui̱dɛ, kä thil mi bɛ luäŋ kɛ mi bɛ lät ɛ kɔn. Fi ji̱ tëëkɛ dec bɛ nööŋ kä Nasir, tëëkɛ dec bɛ naŋ kä Loŋ Cuk, tëëkɛ dec bɛ naŋ kä Lɛr, kiɛ tëëkɛ dec bɛ naŋ kä Mayɔm. So, thilɛ dec mi bɛ naŋ, mi bu nyieny kɛ na wi̱i̱ni ti̱ti̱. Just bɛ kɛn diit kɛ, thilɛ gua̱a̱p bikɛ wä thi̱n. Mɛn dee kɔn lat kä ruaadɛ wee ci kɔn fi ji̱ ci kɔn dee support. Mi canɛ guic te wee, okay, gan Nuɛɛri mi ci jɛ go̱r te wee bɛ wä puany ni ram mi ku kɔn näk kɛ time mi kua kɔn näk kɛ jɛ. Duŋ mi cɛ kɛ puany ni wal derɛ gɔaa. Kuɛ kɛ lɛ ben puany kɛ time mi nakä ni kɔn ni ciaŋ kɛ jɛ. So dee kɔn päl jɛ ci kɔn dee support. Even cäŋ ci diit kɛ jɛ kä YouTube kɛ cäŋ ci yɛ guɔ̱r wän kä Facebook di yɛ unfollow. Kɔn nɛy ti cɛ kɛn rɔ go̱r kɛn wä bakɛ cakɛ bi support kä community duŋ Nuɛɛri. Ci kɔn bi cuɔ̱ŋ kɛl kɛ. Kɔn ɛn social media ɛn kuël use jɛn bɛ yio̱k kulɛ jek thi̱n run. Mi cäŋ tëëkɛ show lɛl ci kɔn bi wä thi̱n. But ɣöö bi kɔn rɔ̱dan moc i̱ kɛ jɛ, i̱ tëëkɛ fi ji̱ mi ci diit cak i̱ tëë ŋu. Bol Mel ŋi̱i̱c kɔn, Bol Mel ram mi ci fail, ram mi ci fail kä ɣöö bɛ lan i̱ ca̱ri. Dee lɔ luäŋ ni South Sudan kɛ lätni. Ma fi ji̱ Macar thilɛ mi ŋäc ni ɣöö mɛ kɛnɛ dit, kɛnɛ dit duŋ ma Awil. I̱ puɔ̱ny ji̱ Awil, i̱ Awil i̱ wec mi gɔaa. Mɛ ca thiec i̱ dhol i̱ cual i̱ cal soldier. Cɛ wä di, cɛ wä Awil i̱ cɛ wä thi̱n kɛ 3 hour kä rɔ̱diɛn. 3 hour di wec di gɔɔydɛ di dee ŋa̱c. Even 3 hour dɔ̱ŋ kɛnɛ puak thi̱n zatu. Awil puɔ̱nydɛ dɔ̱ŋ kɛnɛ pi̱w kɛ. Kɛnɛ puak kɛ. Just cɛ math pi̱w bäth, but kɛnɛ puak pi̱w kɛ. Thanä dan diɔ̱k rɔ̱kiɛn, derɛ wä cɛ wä cɛ ŋa̱c. Derɛ wä cɛ wä cɛ ŋa̱c. No, ci ram mi dee kɔn lät kɛ carɛ. Kɛ fi ji̱ Macar la nyuri kä Juba gua̱a̱ la nyuri thi̱n kä tɔŋ piny. La nyuri jɛn kɛɛl kɛ gaat ja̱a̱ni. Jiök jɛ tëë ti cak dit. Kiɛ dɔ̱ŋ cɛ guic tɛ mi wa dit mi wa cak jɛn gua̱a̱ bä mi̱th thi̱n. So ci kɔn ŋiɛthdan, ci kɔn dee jakä cuc. I̱ tëëkɛ fi ji̱ mi ci dit cak. Nɛy diaal dee ruac na kä social media. Kueth kɛ fi ji̱ Macar yua̱t kɛ jɛ telephone, kueth kɛ jɛ. Ma jɛ pal kɛ cär cɛ jiök la guiɛ. Guiɛ jɛ mɛl kä guɔ jɛ mɛl kɛ mi jɛ li jɛ. Ɛ la riɛm gaat Nuɛr nɛ mɛn kɛ thuɔ̱k mɛn bä la̱r kɔn. Kä ŋäc kɔn bä kɔn i̱ diaal cuŋ kɛl. Ala as a gaat Nuɛri. Ram mi lät gaat Nuɛri jiäk ɛ tɛ bɛ bɛcdɛ bɛ jak gua̱a̱m ya bini. Bɛ bɛcdɛ bɛ jak gua̱a̱m ya bini. Bɛ jak rɛy cärikɛ kiɛ rɛy ciɛŋädɛ gua̱nde. Kɛnɛ ɣöö kumɛ nɔmɔ bɛ thuɔ̱k. Kumɛ ni tin ci ruec kä Africa kɛɛliw kiɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw raan te run di 40 kiɛ run di 50. But cäŋ ɛn bi kumɛ du pɛn. Mi wëë kɛn ci te tɛk ji̱ ram mɔni ba gaatku bakɛ jek. Ba gaatku bakɛ jek. Cäŋ mi kɔn ni tin kɔn Nuɛri la kɔn na pälikä. But bɛ tekɛ time. Kɛ ɣöö bi pälikä mɛn te rɛy lɔacdan wen kɔc lɔacdan la kɔc kɛ lɔacdan bi kɔn raan nyɔk luɛɛr rɛydan nyɔk bɛ thil. Bɛ thil. Tëëkɛ nɛy ti ci wä ben nyuur ro̱l Nuɛri bi raan ben nyuur nɛ bɛ rɔɔdɛ pal piny. Kiɛ bɛ fiɛl i̱ ta̱a̱ dhɔrä cɛ bi tuɔɔk. Cɛ bi tuɔɔk. So ɛ Fiji jɛ palkɛ ɛ ca pan ni kɛ kä go̱o̱rɛ kä Jubɛ ɛ kuan kɛ tɛm camɛ kä camɛ kä Jubɛ. Jɛn ni ɣöö yɔt yɛ kä kɛ telephone i̱ bi kueth kä thilɛ mi locɛ. Jɛn ma thilɛ riɛm mi la, thilɛ mi la gak rɛydɛ mi la ŋɛny thilɛ jɛ kä jɛ. Kɛ duŋ mi la ŋɛny la lo̱k mi jiäk. Näkɛ nakä na cɛ dee nhɔk. Cɛ dee nhɔk. Kɛ ɣöö ca näk ni ji̱ Nathɛr kärɔ̱kiɛn, ca näk ni ji̱ Kɛny kärɔ̱, kä ca näk ni Lɔw kärɔ̱kiɛn, kä ca näk ni ji̱ Pangak kärɔ̱kiɛn, kä ca näk ni Ayot, ji̱ Ayot kärɔ̱kiɛn. Cikɛ Gawɛɛr kärɔ̱ nakɔ. Nakɛ kɛ mɛn i̱ ji̱ Bentiu ni ciaŋ tämɛ. Mayɔm puɔ̱nydɛ bul tin te ŋäc kɔn kɛ ni walɛ la kɛn cuŋ kɛ kumɛ kɛl cakɛ bök cäŋɛ. Cakɛ bök cäŋɛ. Kä jɛn ɛn tämɛ ŋäc kɔn ɛ kä Bahr el Ghazal kä Warrap. Dee jɛn ca naŋ thɔŋ mi ci kɔn luɔt ŋäc ɛ gɔaa walɛ ci kɛn warning, ci warning, sorry, ci kɛn warning ci kɛn thop walɛ. Ɣöö la ŋuɛ̈ni nyin Warrap kɛnɛ ŋuɛ̈ni nyin Mayɔm mi ci kɛn meckiɛn, mi ci kɛn kɛ moc thälämu. Mi ci kɛn meckiɛn ci kɛn kɛ käm kumɛ. Ba meckiɛn ba käp kɛ buɔ̱m. Ɛŋu mi bi tuɔɔk thi̱n, mi bi tuɔɔk ni mi cɛ duŋ Nathɛr ɛ caŋ. So mi cɔl rɔɔdɛ gat Bentiu. Kä ɛ thany marɛ lɔaacdɛ cɛ go̱r te ɣöö bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuɛri. Ɛ wëë puɔ̱ny ni Bol Mel mi ca lo̱k mäni puɔ̱nykiɛn ɛ ja̱a̱ŋ dhatu. Ɛ lar kɛn ɛ Bol Mel i̱ ram mi jiäk. Ma kui̱c ŋɔak. Jɛn ɛ dɔ̱a̱r rɛy lɔaacdɛ thɔŋ mi kui̱c ŋɔak rɛy lɔaacdɛ ɛ dɔ̱a̱r jɛn. Kɛ ɣöö duŋ mi pɛlɛ dee tekɛ yiëë, dee tekɛ riɛm dee ŋɛny. Kɛ ɣöö mɛ la ŋɛny ci guɔp mɛ raar. Ɛ mɛ te rɛy jɛ thɔŋ mi. Ɛ jɛ la ŋɛny ɣän. Ram mi ci gak ni ciaŋ. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath tɛlɛ kɛn wä i̱ PG nhɔk ɛ mal, i̱ PG nhɔk ɛ mal kɛ ɣöö la ya kueth kɛ thilɛ mi lar. Jɛn ɛ dɔ̱a̱r rɛy jɛ thɔŋ mi. Kɛ ɣöö ram mi ci ŋɛny, ram mi ci ŋɛny, thilɛ mi ŋäc ni rɛy jɛ mi. Kɛ ɣöö duŋ mi ŋäc ŋɔak ni rɛy jɛ mi rɛy ŋi̱ethdɛ, derɛ ŋɛny. Ɣän dee rɔ lɛl ran malɛ tɛ, nhɔk ɣöö dee nɛy diaal dee lɔcdiɛn jakä tɛth, dee nɛy diaal dee kɛ jakä, dee nɛy fiɛl ɛ gɔaa kɔnɛ na, thilɛ mi dee nɛy guec kɔnɛ na. But tëëkɛ mi dee ŋä jakä ŋɛny one day. Mi ca lät kä mi jiäk, dee lɔcdɛ derɛ jiäk. Ca lo̱ŋ ni kɛ yio̱w, ca kui̱ny ni kɛ. Ɛn ɣöö dee yio̱w dee kɛ accept kä Jubɛ dee na te kä kumɛ Kiir kɛnɛ kumɛ Bol Mel. But ɣöö mi la̱t kɛ ni mi jiäk, bi raan dhil ŋɛny kɛ ɣöö mi jiäk la̱t kɔn cɛ i̱ pen ɣöö bɛ ji̱ pen ɣöö bi cäŋ agɔaa. Ɛ cäŋ cam kɛ yio̱w bi wä bi läk läk kä kɛ wäär kiɛ bi päär ni̱n kɛ wäär. So cuanɛ PG cuanɛ disturb. Tëëkɛ video mi cä lɛl pan kɛ cä jiök cä na jiök ɛ la ram mi nɛy te dɔaar ni ciaŋ, nɛy te dɔaar ni ciaŋ ɛ kɛ pal kɛ kɛn nyin tɛth lɔaacdiɛn kɛn kɛ lät kɛ kui̱c kɛn ŋɔak. Ɛ kɛ pal kɛ kɛn nyin kiɛn nyin kui̱c ŋuandiɛn ɛ kɛn kɛ lät. Ɛ kɛ pal kɛ free. Bɛ tekɛ time, bɛ tekɛ gua̱a̱th, bɛ tekɛ gua̱a̱th. Kɛ ɣöö banɛ kɛ käm ni kɛ tetdan. Kɛ ɣöö banɛ kɛ käm ni kɛ tetdan. Ni ɣöö dee ran ɛ SPLM ɛ kumɛ dan ɛmɛ kumɛ mi gɔaa, kumɛ mi näk na ni ciaŋ. Dee wä kumɛ mi thuɔ̱k. So kɔn ŋi̱eth dhanɛ kɔn ci yɛr kɛ PG Machar mi even thilɛ luɔt kä community Nuɛri. PG cɛ na kɔn lät kä ŋu, ŋu cɛ kɔn lat mi ran thiec rɔɔdɛ i̱ PG Machar mɛ kuëë cäŋ rɛy tɛɛkɛ kɛɛliw. Mɛ kuëë cäŋ rɛy tɛɛkɛ kɛɛliw, ɛŋu cɛ mɛn lat ɔ? Thilɛ mi cɛ mɛn lat. Ɛ fanan, okay, ɛ fanan jɛn. Dit ɛn cɛ kam raar, tëëkɛ mi lät kɛn kä kɔn, kä community Nuɛri, tëëkɛ, okay, ɛŋu ci kɔn päl ciɛ ram mi thilɛ dit cɛ kɛn ɔ? Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi cäŋ ci PG cɛ wä ca thop ɛ ca ja̱ŋ. Thilɛ mi yɛrɛ ro̱l Nuɛri. Ɛ cäŋ ɛ zero cɛ dee yar. Ɛ cäŋ ɛ baŋ cɛ dee yar. Muc kɛl ɛ cäŋ ɛ baŋ cɛ dee yar. Mi cɛ wä PG Machar. So ɛ PG a wee kɛnɛ kɛn politician ni nyin kɔn ti ci rɔ̱diɛn jek te ɣöö ɛ lia̱a̱ gaat Nuɛri ci duɔ̱ɔ̱r kä kɛ. Di̱t ni mɛn bi kɛn ɛ jek mɛ bi wä ka account ni kiɛn. So ɛ kɛ wee bɛ tekɛ time kɛ ɣöö banɛ kɛ käp. Kɛ ɣöö ɛn kumɛ nɛmɛ bɛ kɔn cäŋ ɛ jiäk kɛ gua̱a̱m bäär ɛ yäŋ ɛ run di kuɔr. Cäŋ mɛ la kɛn a lar ɛn ja̱a̱ŋ te ɣöö bikɛ ruec kɛ run di kuɔr, ɛ kɛ ruec run di kuɔr, but kɛ kɔn run di kuɔr bi ŋu teti? Bi juɔr mi dɔ̱diɛn bɛ lɛ ben. Bi ram mi dɔ̱diɛn bɛ lɛ ben wi̱i̱ kɔam banɛ tekɛ lua̱ŋ. Banɛ nɛy ti yak kɔn in te banɛ kɛ lɛl. Banɛ kɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t. Umar Bashir cɛ ruëc kɛ run ŋuan run 30. But mëë cɛ tɛt i̱ cɛ ŋɛ dan. Ɛn i̱ ca naŋ kä kɔt. Ca naŋ kä kɔt. Thilɛ ram mi bi ruëc kɛ pek tɛkɛ te kɛɛliw ɛ bɛ kɛn ca guɛl ram mi dɔ̱diɛn. So kɔt rɔ̱dan ti nyunä ɛ ŋiɛth dhan a ci riɛɛr ɛ tëëkɛ dit mi ca kɛt ɛ ca Bol Mel ca puany kun a rɔ̱diɛn moc rual kä social media cɛ lɛt ɛnɔ. Ɛ duaar ɛ kɛn nyin tɛth lɔcdiɛn lät. Ɛ duaar ɛ kɛn nyin tɛth lɔcdiɛn lät. Bɛ tɛ gua̱a̱th kɛ kui̱diɛn kɛn duaar ɛ diaal. Ɛn cam jiɛ diaal ɛ näk gan nuɔrɛ tɛ bɛ tɛ gua̱a̱th kɛ kui̱diɛn. So jɛn ɛn go̱o̱rɛ bä ben lar kɔn kɛ jɛn thak mɛni ɣöö ɛn a ci rɔ ci moc kɛ rual. Ɛ dhol mi kui̱ mi thil luɔt ɛ rɔɔdɛ cɛ bi jäk ɛ tɛ ɣöö tëëk ɛ duɔ̱ɔ̱r i̱ tëëk mi tɛ jɛ. Kɛ ɣöö tɛ bɛ rɔɔdɛ jäk ɛn gual ɛ tɛ luɔt ɛlɔ̱ŋ kä community Nuäärä ni wän. Bɛ rɔɔdɛ jäk rɛy Nuäärä ni wän gual ɛ tɛ kɛ luɔt. Kä thilɛ luɔt ni wän, thilɛ mi cɛ kɔn lat in PG Machar. Ɛŋu cɛ kɔn lat? Mi dee lar mi ci PG Machar cɛ wä ro̱l ja̱a̱n i̱ bɛ na lo̱ töl. Ɛŋu bɛ lɔ töl kɔn? Cik wun, cik jiɛn ni ti dit, ti dit, ti ŋa̱c kɛn kɛ ŋak mɔni i̱ lɛt kä South Sudan ɛ bumɛ. Jiɛn kɛ rɛydan kä ŋot ɛ cuŋ kɔn. Ŋot ɛ cuŋ kɔn. Malɛ kɔn yieth jɛ kumɛ kä joc kɔn. Mi kɛn rɔ jɔr riɛny nhial i̱ nyin Uganda. Tɛ thilɛ mi dee lɛt kä kɔn. Cɛ kɔn dee, cɛ kɔn tiam. So kɔn nɔ. Kɔn ti thil luɔn ɛ kɔn kɛ cia moc kɛ wä bi, ɛ kɔn kɛ cia moc kɛ luɔt. Okay. Ɛ kɔn kɛ cia moc kɛ luɔt. Bi raar rɔɔd wä jɛ kɛ la bi PG Machar bɛ rɔ gɔk rɛ Jubɛ tɛ. Bɛ rɔɔd gɔk rɛ Jubɛ lɔŋ tëëk mi tɛcɛ. Kä thilɛ mi tekɛ jɛ. Kä thilɛ mi tekɛ jɛ. Mɛn ram mɔ tɔ̱diɛn bi rɔɔd nyɔk jiɛc one day ɔni i̱ tëëk mi, i̱ tëëk mi tɛcɛ bä. La bi ja palɛ la mi thil luɔt. Cɛ rɛ jiök ɛn guɛ kä jäl Jamil wi̱i̱kɛ. Bɛ rɔɔdɛ car kä ruaar bɛ ɣöö ɛn gua̱l thil luɔt. Ɛmɛ gua̱l mɛ bi na ŋuɔl na kä ruëë kä wakä mi puɔc kɛn kɛ rɛɛt kɛ jɛ piny. Bɛ rɔɔdɛ guic thil luɔt. So jɛn in lat kɔn nɔ gari. Ciɛ mar. Ɛn bia tekɛ mal. Banɛ lɛ jek, mi dɔ̱diɛn.